Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр радиоитлекенӗмӗрсем тата телекуракансем ҫак самантра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн эфирӗнче пирӗн тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм. Сирӗнпе эпӗ Сандра Элтиярӗ. Эпир ҫак кӑларӑмра сирӗнпе чӑваш халӑхӗн историйӗпе тата Унпа пулса иртнӗ тӗрлӗ пулӑмпа тӗплӗн кӑна паллашатпӑр. Иртнӗ кӑларӑмсенче эпир Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрне пӑхса тухнӑччӗ. Унта туса ирттернӗ йӗркеленӗ йӑла-йӗркесемпе кӑшкӑна паллашнӑччӗ. Паян вара эпир ҫак ыйтӑва малалла тӑсса, анчах та чӑваш курӑмӗпе пӑхса малалла ӗҫлӗпӗр те. Паян пирӗн кӑткӑс ыйту, эпир паян пирӗн йӑлари питӗ интереслӗ культлӑ объект пирки калаҫатпӑр. Вӑл пирӗн киреметсем, ун пирки пурте илтнӗ, пурте пӗлетпӗр, ӑҫта пулма пултарнӑ киремет, ӑҫта вӑл пулнӑ е тата ытти япаласене. Мӗскер-ши вӑл ҫав киремет тата мӗнлерех пӗлтерӗшӗ пулнӑ-ши унӑн пирӗн халӑхшӑн? Паян ҫак ыйтусене эпир уҫӑмлатма тӑрӑшӑпӑр. Ку ӗҫре вара пире, паллах, яланхиллех Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче вара пирӗн патра хӑнара истори енӗпе ӗҫлесе пыракан наукӑн кӗҫӗн ӗҫченӗ Анна Анатольевна Антипина. Анна, салам. Салам. Анна Анатольевна, пирӗн паян чӑнах та питӗ кӑткӑс ыйту киреметсем, аха ведь. Эпир пурте пӗлетпӗр унта киремет вырӑнӗ унта пулнӑ, унта каймалла мар тесе каланисене унта аптӑрама пулать тата ытти ытти япаласемпе. А тепрен илес пулсан, мӗскер вӑл киремет чӑвашшӑн? Чӑвашсен ӗлӗкренех киремет вырӑнӗсем пулнӑ. Чӑвашсен вӑл сӑваплӑ, ӑрӑмлӑ, таса вырӑн шутланса тӑнӑ. Ҫак вырӑнсенче киремет пурӑнать тесе шутланӑ чӑвашсем. Мӗн-ха вӑл киремет? Киремет вӑл Туррӑн аслӑ ывӑлӗ, чи юратнӑ ывӑлӗ тесе шутлама пулать. Вӑл Турра пулӑшаканӗ, ҫынсене телейлӗ пурӑнма пулӑшаканӗ. Ку вара шуйттана килӗшмен тесе шутланӑ те мифсемсем тӑрӑх пӑхсассӑн. Шуйттана килӗшмен вӑл ҫынсене калать ӗнтӗ ҫак киремете вӗлерме. Ҫынсем шуйттана итлеҫҫӗ те киремете вӗлереҫҫӗ. Ҫунтарса яраҫҫӗ, кӗлне салатса яраҫҫӗ. Вӗҫтерсе. Вӗҫтерсе яраҫҫӗ. Ҫав кӗл ӑҫта ӳкнӗ, ҫав вырӑнта йывӑҫ киремет шӑтса тухать тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ мифсем тӑрӑх. Тепӗр енчен киремет йывӑҫӗ вӑл пирӗн тӗнчен виҫӗ пайне тытса тӑраканӗ опора шутланса тӑрать. Ҫӳлти тата ҫӗр ҫинчи тата аялти. Леш тӗнче. Леш тӗнче. Тата пирӗн вӑл ҫав опорӑна тытса тӑраканӗ сӑрт шутланать. Сӑртри йывӑҫ пулсассӑн питӗ сӑваплӑ вырӑн тесе шутланать чӑвашсем. Тата ҫав вырӑнта шыв источникӗ пулсассӑн тата сӑваплӑрах шутланнӑ. А вот капла илес пулсан конструкци патне ҫитӗпӗр-ха ӗнтӗ эпир паянхи куна-ха вӗт. Анчах та киремет вырӑнӗн тӗп тӗллевӗ вӑл мӗнре пулнӑ? Тӗпрен илес пулсан, паян пирӗншӗн вӑл хӑйне евӗрлӗ тӗшмӗшле япала пек кӑна таса мар вырӑн пек эпир ӑна чылай чухне пӑхатпӑр. А тӗпрен илес пулсан, вот пирӗн ваттисен, пирӗн мӑн-мӑн асаттесен пурнӑҫӗнче киремет вырӑнӗ вӑл мӗнлерех тӗллев тытса пынӑ? Мӗншӗн ӑна йӗркеленӗ кашни чӑваш ялӗ ҫумӗнчех? Ну, яла куҫса килсессӗн ӗнтӗ вӗсем хӑйсен тӗслӗхрен Аслӑ Таяпа. Анчахтарах ҫак Аслӑ Таяпа вырӑнӗнче городище вырӑнӗ пулнӑ. Археологсем чавса пӑхнӑ. Тата ун пирки доклад та ҫырнӑ. Булгарские культовые памятники. Березин хӑй доклад ҫырса кӑларса. Унта вӑл тӗслӗхрен Булгарское городище вырӑнӗнче киремет вырӑнӗ пулнӑ тесе ҫырать. Кайрахи тапхӑрта. Каярахпа тапхӑрта ӗнтӗ вунсаккӑрмӗш ӗмӗрсенче, вунтӑххӑрмӗш, ҫирӗмӗш ӗмӗрсенче киремет вырӑнӗ шутланса тӑнӑ. Эпир халь этнографи докуменчӗсене пӑхсассӑн, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫав Аслӑ Таяпара, Аслӑ Таяпа пуҫласа яраканӗсем пӗрремӗш ҫакӑнта вунҫиччӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче килсе лараҫҫӗ. Унта вӗсем хӑйсене валли мӑн киремет. Городище вырӑнӗ ӗнтӗ вӑл пысӑк сӑртлӑ вырӑн шутланать. Ҫак сӑртлӑ вырӑн, унта вӑрманлӑ вырӑн пулнӑ малтан, сӑртлӑ вырӑн, сӑваплӑ вырӑн тесе шутлаҫҫӗ. Унта юхан шыв, шыв источникӗ те пур. Вӗсен космогони енӗнчен мифологи енӗпе пӑхсассӑн ҫак чи сӑваплӑ вырӑн шутланса тӑрать. Ҫак Аслӑ Таяпаран тата ҫак мӑн киремет вырӑнне суйласа илеҫҫӗ вӗсем ҫак городище вырӑнне. Тата Аслӑ Таяпаран тухса кайнӑ ҫынсем, тепри, тепӗр ялсем основать тӑваҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Энтри Таяпа, Кӗҫӗн Таяпа тата Лаш Таяпа ял ҫыннисем ҫав хӑйӗн матерински селенине ҫав вырӑна килеҫҫӗ тата мӑн киремете жертвоприношенисем кӗл тума килеҫ ӗнтӗ хӑйсене ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, ҫут ҫанталӑк пире пулӑшса пытӑр тесе. Эппин, тӗп ял патӗнче ҫав тӗп ял патӗнчи тӗп киремет те вӑл тӗп киреметех тӑрса юлать. Кирек мӗнле ял куҫса кайсассӑн. Ял куҫса кайсассӑн та. Ну, капла майпа чӑнах та ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр пирӗн тӗрлӗ-тӗрлӗ тӑрӑхра Пӳлер киремечӗ пирки каланисем тӗл пулаҫ. Полярти, тури чӑвашсем хушшинче Пелерти тесе калан тата ытти те, ытти те. Ну, пин ку енчен ӑнланмалла-ха. А капла вӑт илес пулсассӑн киреметре унта кама пуҫ ҫапнӑ пирӗн ваттисем? Вӗсем турра пуҫ ҫапнӑ, ваттисене хывнӑ, мӗн тунӑ вӗсем унта? Вот тӗслӗхрен эп хам. Киремет вырӑнӗсене этнографи источникӗсенче пӑхнӑ тӑрӑх Шумшеваши Курмыш уездне кӗрекенскер. Унта Мӑн Киремет вырӑнӗ пулнӑ ӗнтӗ, материнский селени. Ҫав Мӑн Киремете Валем хуҫа ятлӑ ялта Валем хуҫа тесе каланӑ. Вӑл Шӗмшеш. Шумшеваш. Вӑл Элӗкри... Элӗкри районти. Элӗк районӗнче, аха, ӑнланмалла. Унти Валем хуҫа пулнӑ. Валем хуҫа. Унта та тата Валем хуҫа пирки кам ҫырса хӑварать? Киремет вырӑнӗсем пур пирки. Вӗсем таҫта та пулсан. Ытларах Космодемьянск уездӗнче, Большой Корочкино, Муркаш районӗнче. А, все, ӑнлантӑм. Унта Валем хуҫа киремечӗ пур тесен те ытларах ҫырса хӑвараҫ. Тата Спиридон Михайлов Юнга Ядрина ҫумӗнче. Паянхи кун Муркаш районне кӗрет. Муркаш районне кӗрет. Унта вӑрман хушшинче сӑртлӑ вырӑнта Валем хуҫа пуррине ҫырса хӑварать тата. Унта та Космодемьянск уездӗнче ҫав вырӑн пуҫсӑр тата ытти ялсенче те анлӑ сарӑлнӑ вырӑн шутланать Валем хуҫа. Унта та, унта та чӑвашсен сӑваплӑ вырӑнне шутланса тӑрать. Питӗ кӑсӑклӑ. Тӗп Валем хуҫа пирӗн Тутарстан территорийӗнче вӑл Пӳлер хулашӗнче вырнаҫнӑ. Ну, теприн илес пулсан вара чӑнах та ҫак киреметсен пирки калас пулсассӑнах ӗнтӗ халь кунта Вӗсен историйӗ пирки те кӑшкӑна каласа илме пулать пуль. Пирӗн археологи тӗлӗшӗнчен эпӗ пӗлместӗп паянхи куна киремет вырӑнӗсене чавасси йӑлара-и е вӗсене ытлашши текенмеҫҫӗ-и, ытларах унпа леш хура чавакансем аппаланса ҫӳреҫҫӗ. Хура чавакансем, паллах, киремет вырӑнӗсене юратаҫҫӗ вӗсем. Унта ӗлӗкренех чӑвашсем хӑйсен ну, укҫа-тенкӗ хӑварнӑ. Тата мӗн каласа хӑварасшӑнччӗ эсӗр малтанхи ыйту каланӑ тӑрӑх. Мӗнлерех пӗлме пултараҫҫӗ вӗсем ҫанта малтан киремет вырӑнӗ пулнисем чернокопательсем ӗнтӗ. Вӗсем источниксене пӑхаҫҫӗ тата малтан киремет вырӑнӗсем оградӑллӑ пулнӑ ӗнтӗ. Карта. Карта, киремет карти пулнӑ. Прямоугольник форми. Ун пирки вунсаккӑрмӗш ӗмӗрсенче путешественниксем те ҫырса хӑварнӑ. Тӗрӗслӗхрен Лепехин, Палас ҫырса хӑвараҫ ӗнтӗ. Чӑвашсен киремет вырӑнӗсем оградӑпа пӗр метра яхӑн ограда пур тесе ӗнтӗ ҫӳлӗшпе. Унта виҫӗ ход пӗр ҫурҫӗр енчен, хӗвел тухӑҫ енчен тата хӗвел анӑҫ енчен. Хӗвел анӑҫ енчен ытларах ҫынсем унта кӗрсессӗн ӗнтӗ хӗвел тухӑҫ енне пӑхса кӗлтунӑ. Хӗвел тухӑҫ енчен ҫав ходӗнчен ытларах чӗрчунсене кӗртнӗ кам жертвоприношение кӗртмелли вырӑн пулнӑ. Тата ҫурҫӗр енчен чӑнах та шыв илсе кӗнӗ. Вот интереслӗ, капла виҫӗ вход, виҫӗ кӗмелли вырӑн, аха вӗт-ха ҫавна карта хушшинче вӗсем туса хӑварнӑ тата пӗтӗмпех пӑхӑнса пынӑ. Чи кӑсӑкли маншӑн ҫак киремет картисенче вӗсене ҫут ҫанталӑкӑн тӗрлӗ енне кура йӗркелесе пыни. Анчах пирӗн вӗсем пурте тӑваткӑл е тӑрӑхла тӑваткӑл тепӗр ӗнтӗ ҫапла вӗт-ха. А пӑлхар тапхӑрӗнчисене унта ҫавракисем те пур тесе палӑртаҫҫӗ. Пирӗн киреметсем ҫаврака пулни паллӑ-и е пирӗн тепринсен? Пирӗн пек источниксем паллах мар. Вот Шӳнер-Поси киремете. Унта та прямоугольник. Вӑл Шупашкар тӑрӑхӗнче. Шупашкар тӑрӑхӗнче. Археологсем ытларах ҫырса хӑварнӑ тӗлӗшӗнчен. Ну, капла космогони тӗлӗшӗнчен пӑхас пулсан тӑваткал форма вӑл тӗрӗс тенкӗ. Ӗлӗкхи чӑваш тӗнче тӑваткал тесе шутланӑ, кунта капла ҫавӑн Тӗрӗс. пекех. Ну, вот киреметре чӑнах кама пуҫ ҫапнӑ чӑвашсем? Турра-и, ваттисене-и, мӗнлерех ытларах? Киремете. А киремете хӑйне? Хӑйне, хӑйне киремете. Киремет вырӑнӗ малтан сӑваплӑ вырӑн шутланнӑ вӗт вӑл. Ырӑ, малтан вӗсене киремет тесе те каламан, ырӑ тесе каланӑ ҫав киремет вырӑнӗсене, кӗлӗ вырӑнӗ тесе каланӑ. Тӗслӗхрен, Буинский уездра Большое Чеменево, халь Патӑрьел районне кӗрет ӗнтӗ. Аслӑ ырӑ вырӑнӗ ҫавӑнта этнографи источникӗнче вуласа пӑхнӑччӗ. Аса илет, вӑрҫӑ пуҫланиччен ҫав аслӑ ырӑ вӑхӑтӗнче ака тунӑ ҫав вырӑнта ӗнтӗ. Вырӑнта. Аслӑ ырӑ вырӑнне тытман ӗнтӗ, паллах. Ҫав тӗлӗнчерех ака-суха тунӑ, каҫхине юлнӑ вӗсем. Тепӗр ирхине виҫӗ сехетре хӗвел тухнӑ вӑхӑтра курать вӑл ҫав аслӑ ырӑ тӗлӗнчен паттӑр лашапа тухнине, йӑлӑмаланса кайнине. Ҫапла вӗсен киремет ытларах чӑваш сӑнарӗнче паттӑр сӑнарӗпе сыхланса юлнӑ. Вӑл чӑвашсен йӑхӗн защитникӗ, покровителӗ шутланса тӑнӑ. А, эппин кунта эпир киремет вырӑнне хӑйне евӗрлӗ ҫав паттӑрсен кульчӗпе те ҫыхӑнтарма пултаратпӑр. Пулать. Ваттисем ҫавӑн пек каласа хӑварнӑ ҫавӑн пек. А тӗслӗхрен пирӗн улӑп тӑпри шутланакан ҫав сӑртсем ҫинче киремет йӗркелени вӑл тӗл пулать-и е вӑл тӗл пулмасть-и? Мӗншӗн тесен улӑп тӑприне те вӗт-ха хӑш-пӗр чухне кургансемпе танлаштараҫҫӗ. Улӑп тӑпри Хӑш чухне улӑп тӑприсем те вот вӑл улӑп тӑпри вӑл балановская культурӑн палӑрӑмӗ. Ытларах хӑш чухне улӑп тӑпри вырӑнӗнче те пулнӑ киремет вырӑнӗсем. Эппин вӗсем космогони тӗлӗшӗнчен вырӑнлӑ. Киремет конструкцийӗ патне тепрен тавӑр тепре таврӑнатпӑр пуль. Тепрен илес пулсан эпир ӑнлантӑмӑр, чӑвашсен этнографсем палӑртса хӑварнӑ тӑрӑх киремет картин хӑйне евӗрлӗ конструкцийӗ вӑл пур-ха вӗт пӗр метр ҫӳллӗш картасем тен ҫӳллӗрех те тунӑ пуль ӗнтӗ. Вӑл эп астӑвасса пысӑк лаптӑк йышӑнса тӑнӑ-ха вӗт. Пысӑк лаптӑк. Вӑл пирӗн мӗн чухлӗ пӗр гектар таран тетчӗ-ши? Ун пекех пысӑк гектар йышӑнайман пуль ӗнтӗ, пӗчӗкрех тесе шутлатӑп эп. Ну, халь ку ун пек вунсаккӑрмӗш ӗмӗрсенче ҫавӑн пек оградӑсем пур тесе ытларах источниксенче ҫырса хӑварнӑ ӗнтӗ. А каярахпи источниксене пӑхсассӑн православи тӗнӗ йышӑннӑ вӗт ӗнтӗ. Ун пек паллӑ вырӑнсем пулма кирлӗ пулман чӑвашсен вӑрттӑн ҫӳреме. Кирлӗ пулман. Ҫапла та Магницкий тӗслӗхрен 1880 ҫулсенче ҫавӑн пек воспоминани хӑй тупатӗнче ҫырса хӑварать. Пӗр хыр кучӗ патӗнче курать вӑрӑм сӗтел, сӗтел патӗнче пукансем, каска пукансем ӗнтӗ. Ҫанта вӑл ҫав хыр вӑрман хушшинче пулать тата вӑл сӑртлӑ вырӑнта. Сӑртлӑ вырӑнтан ансассӑн курать вӑл тата унта кӳлӗ вырӑнне. Кӳлӗ вырӑнӗ пур тет. Тӗрлӗ пуканесем хӑварнӑ тет. Тӗслӗхрен, пӑру чустаран тунӑ хӑварнӑ фигурӑсене хӑварнӑ. Мӗншӗн тесессӗн юраман вӗт-ха ытлашши. А, эппин ку ҫак чӳк йӑли-йӗрки кӑштах трансформаци витӗр Трансформаци. Ну, кунта халь вара ограда урӑх ҫук. Киремет сӗтелӗ кӑна юлнӑ, тата пуканесем кӑна юлнӑ. Вӑрттӑн вырӑна куҫса тӑрать ӗнтӗ вӑл. Вӑрттӑн вырӑн. Ӑнланмалла. Кунта чӳк чӗрчунӗ вырӑнне те чустаран тунӑ пӗчӗккӗ кӑна фигурки. Халь кун пек пӑрусем, лашасем жертвоприношений паман. Ытларах чустаран туса килсе панӑ. Ой, питӗ кӑсӑклӑ. Чӑнах та, аханте, паллах, йӑла ылмашнӑ чухне унта хӑйне евӗрлӗ куҫӑм формисем те пулмалла пулнӑ. А вот теприн илес пулсассӑн ҫав киремет карти ӑшӗнче унта мӗскер пулнӑ, мӗн пулса иртнӗ, ҫавӑн пирки каласа парайратӑр? Киремет карти хушшинче киремет йывӑҫҫи, паллах. Вӑл пирӗн тӗнче курӑмне виҫӗ мироздание тытса тӑраканӗ сӑртлӑ вырӑнтарах. Тата унта ҫанта кострище теҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑвайт вырӑнӗ какай шӳрпе пӗҫернӗ вырӑн, пӑтӑ пӗҫернӗ вырӑн. Тата ҫав вырӑнтах киремет лаҫҫи те пулма пултарнӑ. Унтан инҫехтерех кӑштах. Унта киремет лаҫҫи, киремете пӑхса тӑраканӗ, ӑна шӑлса тӑраканӗ пулнӑ. Тата ятарлӑ ҫын. Ятарлӑ ҫын. Укҫа-тенкӗ пухса тӑраканӗ ҫанта пурӑннӑ. Вӑл киремет лаҫҫи мӗнлерех конструкципе йӗркеленнӗ япала? Ну, вӑл пӳрте яхӑн йывӑҫран лаҫӑ пек япала пулнӑ. Ӑнланмалла. Эпӗ тата вуланӑччӗ, имӗш те киремет хушшинче ҫын пек виҫӗ хӳмеллӗ ҫурт пекки пур тесе. Унта вӑрӑм сӗтелсем лартнӑ теҫ ӗнтӗ. Вӑл ҫав чӳк апатне ҫимелли вырӑн пулнӑ-тӑр ӗнтӗ вӑл. Унашкал ҫуртсен йӗрӗсем вӗсем пур-и паянхи тапхӑрта е Кун пек вырӑнсем тӑрса юлман. Этнографи источникӗсем ытларах киремет йывӑҫҫисем кӑна тӑрса юлнӑ. Тӗслӗхрен, ҫакӑнта иртнӗ кӑларӑмсенче калаҫнӑ чухнех-ха сӑмах хускатнӑччӗ Тикешри ҫав хула вырӑнӗнче, шӑпах та таса вырӑнӗ патӗнче, ҫав чӳк вырӑнӗ пулнӑ вырӑнта ӗнтӗ кил тумалли вырӑн патӗнче юпа тӗпӗ выртать пек палӑртаҫҫӗ ӗнтӗ. Тӗпрен илес пулсан чӑвашсен ҫав киремет йывӑҫҫисӗр пуҫне юпа лартасси вӑл унта тӗл пулать-и киремет картисенче е тӗпрен илсен йывӑҫ ҫеҫ пӗлтерӗшлӗ-и? Йывӑҫ ҫеҫ пӗлтерӗшӗпе ытларах. Юпа лартни пирки пӗр источникра та тӗл пулман. Палӑртмаҫҫӗ. Вунсаккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш палӑртмаҫҫӗ. Эппин ун чухне йывӑҫ тӗп вырӑнтан теприне сессӗн. Ну, питӗ интереслӗ. А киремет мӗннинче тата ведь-ха ката пулмалла теҫҫӗ, роща пек япала, та йывӑҫсем ӳсекен вырӑнсем тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ тата темскер пирӗн ҫав вот кӳршӗ ҫармӑҫсенех унта таса катасем пур ӗнтӗ, вӗсене патшалӑхӗ те хӳтӗлесе тӑрать. Пирӗн ҫанашкал япала пулнӑ-и вӑл? Таса йывӑҫсем ӳсекен ҫын пек чӑтлӑхлӑ вырӑн, пӗлмес мӗнле-тӗр вырӑн. Ун пек пирӗн сыхланса юлман тесе шутламалла. А источниксенче мӗн палӑртаҫҫӗ? Ытларах киремет вырӑнӗсем тесе палӑрса тӑраҫҫӗ вӗсем. Эпир ытларах киремет вырӑнӗсем пирки камран пӗлетпӗр. Унта ялта ӗҫлекен священниксем летописьсенче ҫырса хӑвараҫҫӗ. Палӑртнӑ. Палӑртнӑ. Вӗсен ӗҫӗ пӗлмелле вӗт-ха вӗсен хӑйсен православи тӗнне сарма килме. Ӑнлантӑмӑр, питӗ интереслӗ. А вот капла Чӑваш Республикин территорине илес пулсассӑн пирӗн ӑнланмалла ӗнтӗ тӗне ылмашнӑ чухне питӗ нумай киремет вӑл манӑҫа тухать, аха тата ытти те, ытти те. Анчах ҫын пек питӗ паллӑ вырӑнсем пур-и тӗп киреметсем тӗслӗхрен питӗ-питӗ нумай ҫынна пуҫтараканнисем мӗнле те пулсан ҫын пек вырӑнсем пирки калани. Географи тӗлӗшӗнчен каламасса та юрать, анчах тен киремечӗсем хӑйсем пулни пирки мӗн те пулсан пӗлетпӗр. Ну, тӗслӗхрен, Сартон киремет Киремет, ҫав Сартон Киремет вырӑнне унта нумай ҫын ҫӳресе. Халь Сартон Киремет вырӑнӗнче эпир пӗлетпӗр Александр Невский мужской монастырь ларать. Ҫав тӗлерех ӗнтӗ унта та ҫав вырӑна нумай ҫын килнине пӗлетпӗр. Тата Етӗрне уесӗнче тата пирӗн Богатырево ялӗнче тӗслӗхрен священник ҫырса хӑварать Мӑн Киремет вырӑнне. Ункӑ юханшыв хӗрринче вырнаҫнӑ тесе ҫырать вӑл. Ҫав вырӑна сакӑр обществӑран килнӗ кӗлтума тесе. Сакӑр ял тенине пӗлтерет-и е сакӑр ял ушкӑнӗ килсе ҫӳренӗ? Сакӑр ял ушкӑнӗ. Тӗнче ҫавӑн пек пӗр вырӑна пухӑнса. Пӗр вырӑна пухӑнса. Ну, Мӑн Кӑримет вот мӑн хӑй ҫав ялтан тухса кайнӑ ҫынсем урӑх яла основать тунӑ ҫав хӑй ялӗнчен килсе ҫав хӑйӗн тӗп вырӑнне, киремет вырӑнне килсе килтӗвӗҫ ӗнтӗ. Кашни виҫӗ ҫултан. Ой, кӑсӑклӑ. Ҫакнашкалтарах халапсем пирӗн Тӑвай районӗнчи Тӑвай тӑрӑхӗнчи Элкӳлли пирки каланине те илтнӗччӗ. Элкӳлли панче мӗнле-тӗр киремет пулнӑ теҫ ӗнтӗ. Вара ҫавӑнта питӗ нумай вӑхӑт. Питӗ нумай чӑваш килсе ҫӳренӗ теҫҫӗ. Василий Дмитриевич Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл анат енчи чӑвашсемшӗн хӑйне евӗрлӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ культ вырӑнӗ пулнӑ теҫҫӗ. Ҫав Элкӳлли пирки мӗн те пулсан каласа парайратӑр вӑл мӗнлерех вырӑн тӗпрен илес пулсан тата унти киремечӗ пирки мӗн калама пулать паянхи куна? Ну, Элкӳлли анат енчи чӑвашсен чи сӑваплӑ вырӑн шутланнӑ. Элкӳллинчен чӑвашсем ӗненнӗ ҫут ҫанталӑк чӑвашсене ҫумӑр парать тесе ӗнтӗ. Ытларах ҫумӑр. Пирӗн чӑвашсем земледелецсем пулнӑ, ҫавӑнпа вӗсене яланах ҫумӑр кирлӗ пулнӑ. Ака-суха туса пӗтернӗ хыҫҫӑн яланах кашни ҫулах виҫӗ ҫултан кашни ҫулах вӑкӑр, сурӑх пусса Элкӳлли панче пӑтӑ пӗҫерсе ҫинӗ. Так, Анатольевна, ман кун пирки тата нумай ыйту ҫуралчӗ. Сейчас кун патне таврӑнӑпӑр. Пирӗн кӗске тӑхтав тумалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эллада Данилова сасӑ режиссерӗ пире кун пирки асилтерсех тӑрать. Тепӗр темиҫе самантранах сирӗнпе татах тӗл пулӑпӑр-ха. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Пирӗн кӑларӑм малаллах тӑсӑлать. Тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмра эпир паян киремет вырӑнӗсем пирки тата ҫак культла объектсем чӑвашсен пурнӑҫӗнче еплерех вырӑн йышӑнни пирки калаҫатпӑр. Пире пулӑшаканӗ Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн истори енӗпе ӗҫлесе пыракан наукӑн кӗҫӗн ӗҫченӗ Анна Анатольевна. Анна Анатольевна, Эльгюль пирки сӑмах тапратнӑ май ҫакӑн пек тепӗр ыйту ҫуралчӗ ӗнтӗ. Ҫумӑр ыйтса чӳк туни тата ытти япала вӑл пирӗн кӑштах уй чӳкӗн йӑлипе тӳрӗ килет. Паянхи куна эпир пӗлетпӗр, тӗслӗхрен Тутарстанри Элмет тӑрӑхӗнче тӑтӑшах ирттереҫҫӗ ҫав йӑлана. Анчах та вӗсем унта чӳкне ирттереҫ Учук вырӑнӗнче. Учук йывӑҫҫи пур ӗнтӗ ятарласа. Киремет вырӑнӗ тепӗр тӗлтере вырнаҫнӑ. Учук вырӑнӗпе киреметсем эппин вӗсем икӗ расна культла объект пулса тухаҫҫӗ. Вӗсем мӗнпе уйрӑлса тӑраҫҫӗ? Киремет вырӑнӗнче ытларах киремете аса илеҫ ытларах родоначальник мӗнни вырӑнӗ пытарнӑ вырӑн тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. А Уйчук вырӑнӗ вӑл турра кӗл тумалли вырӑн. Эппин, пирӗн киремет вӑл ытларах киремет вырӑн тӗпренисем илес пулсан йӑхпа ҫыхӑнса тӑрать. Йӑхпа ҫыхӑннӑ. Аха, вӑл йӑх япали, а ӑнланмалла. Ку ӗненӳпе турӑпа ҫыхӑнса тӑрать. Уйчук вырӑнне мӗнле ялтан килес килет, ҫав ялтан килме юрать. Киремет шӑп-талӑп хӑвӑр патри ҫынсем валли кӑна. А, киремет родственниксем валли темелле. А уйчук вырӑнне пурте килме пултараҫ. Ӑнланмалла. Капла илес пулсассӑн пирӗн ҫав киремет вырӑнӗсем вӗт-ха ӗнтӗ вӗсем питӗ нумайӑшӗ питӗ нумайӑшӗ манӑҫа тухнӑ тата ытти япала та. Пӗр енчен лайӑх та пуль, чӑнах унта халь чакаланса ҫӳремеҫҫӗ-ха вӗт пӗлмесӗр. А ҫав вӑхӑтрах пирӗн хӑш-пӗр чухне киремет вырӑнӗсем тата урӑх ятсемпе паллӑ. Кӑна эсир пуҫламӑшӗнчех палӑртӑр-ха, вот эпир халь ӑнлантӑмӑр, пирӗн учук вырӑнӗ пулнӑ, киремет вырӑнӗсем пулнӑ. А ҫав вӑхӑтрах тӗслӗхрен Кама леш енчи чӑвашсем хушшинче тӑтӑшах Киреметтине те мар, ырӑ вырӑнӗ тесе каланисем тӗл пулаҫҫӗ. Анатрисен тӗпренӗсен ханте вӑл. Вот ҫав ырӑсем пирки. Мӗнле майпа ырӑпа киремет темле пӗр-пӗрне ылмаштарса ларма пуҫланӑ. Е тата ырӑнана учук вырӑнӗ ырӑ вырӑнӗ вӑл учук вырӑнӗ пулма пултарать-и вӑл тепринлес пулсан урӑх конструкцийӗ. Ну, малашне вӑл маларах вӑл ырӑ вырӑнӗ, кӗлӗ вырӑнӗ тесе те каланӑ. Кӗлӗ вырӑнӗ, ырӑ вырӑн. Киремет вырӑнӗ мӗнлерех куҫать араб чӗлхинчен? Чудо. Чудо. Ҫапла та ҫам пек тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ну, священниксем ҫак вырӑна ҫам пектерех тесе каланӑ ӗнтӗ. Тата эп каласа хӑварасшӑн, пирӗн ялта хамӑр, пирӗн ял, Уравӑш, Вӑрнар районӗ ӗнтӗ халь кӗрет. Перепись докуменчӗсенче пин те ултҫӗр сакӑрӑнмӗш ҫулсенче нех курӑнать ҫакӑнта. Уравӑш ялӗ пулни. Уравӑш ялӗ мар ӗнтӗ пирӗн вӑл малтан Хирпоси Тойси пулнӑ. Вӑл Тойси, Цивильск уездӗнчи Тойси ялӗнчен ытларах килнӗ, килсе ларнӑ ҫак вырӑна ӗнтӗ хальхи Уравӑш вырӑнне. Ҫакӑнта пирӗн аслӑ кӗлӗ вырӑнӗ пулать. Аслӑ кӗлӗ. Аслӑ кӗлӗ вырӑнӗ пирки эпир Ашмарин словарӗнчен пӗлетпӗр. Хальхи ҫынсем ун пек вырӑн пулнине пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн унта чиркӳ 1880 ҫулсенче ларать ӗнтӗ. Унччен ҫак аслӑ ырӑ чӑвашсен чи сӑваплӑ вырӑн шутланса тӑрать, а чиркӳ пулнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ кунта ун пирки манса пыма пыраҫҫӗ, ытларах чиркӗве ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ, чиркӳ ӗҫӗпе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Тата аслӑ ырӑ пуҫсӑр тата кӗҫӗн ырӑ вырӑнӗ пулса. Пӗр ял территорийӗнчех? Пӗр ял территорийӗнчех. Ашмарин ҫавӑн пек палӑртать пирӗн. Аслӑ ырӑ, аслӑ кӗлӗ, кӗҫӗн ырӑ вырӑнӗ. Кӗҫӗн ырӑ вырӑнӗн Чӑлах Ваҫли текен смотрителӗ пулса тӑрать. Вӑл кашни ял ҫыннисенчен укҫа пухса тӑрса ҫав кашни виҫӗ ҫултан ҫав киремет вырӑнне выльӑх пусса парать ӗнтӗ. Ытларах ватӑрах ҫынсем пухӑнса, пухса кам йӑла-йӗркене пӗлет, ҫавсем ытларах кӗлӗ тунӑ. Тата ҫав ял тӑрӑхӗнче Ашмарин словарӗнче пӑхнӑччӗ ҫулав киремет пур иккене. Тата ячӗ Хапӑрк киремет вырӑнӗ тесе. Е шутланчӗ, мӗнле хапӑрк вырӑнӗ тесе ӗнтӗ. Каярахпа Пӗлеп ӗнтӗ, вӗсем чӑвашсем фабрикӑна чӑвашла хапӑрк тесе каланӑ, хапӑрк вырӑнӗ. Ҫавӑнта малтан пирӗн стекольная фабрика пулса Толмачевсен, Толмачевсен археологи енчен те паллаштарнӑ ӗнтӗ вӗсем ҫавӑнта фабрика пулнине. Унта чӑвашсене пирӗн Уравӑш ял ҫыннисене ҫавӑнта ӗҫлеттернӗ. Ҫавӑнпа чӑвашсем унтан хӑраса каярахпа хапӑрк ҫула киремет тесе палӑртнӑ. Нумай ҫын та вилнӗ пулин те ҫав вырӑнта. Ӗҫле-ӗҫле. Чун, чун илекен тесе тата ытларах ҫав киремете палӑртнӑ вӗсем. Тӗнче. Пӑхамали интереслӗ. 25 ҫухрӑмран та Ашмарин палӑртать. 25 ҫухрӑмран та ҫак вырӑн тытса тӑрать тесе тытать тесе. Питӗ кӑсӑклӑ. Ну, капла илес пулсан, эпин киремет вӑл ҫав тери чӗрӗ конструкци, чӗрӗ япала пулса тӑнӑ пирӗн чӑвашсен пурнӑҫӗнче, аха вӗт-ха. Ну, вот капла конструкцийӗпе пӑхас пулсан та сӑрчӗ пур, шывӗ пур, вӗҫ тӗнче пулнӑ чухнехи тӗп самантсем ҫиеле тухаҫҫӗ тата тӑваткал форми хӑй те пурнӑҫ йывӑҫҫине вырнаҫтарни те темӗнле вӑл пурте чӑнах питӗ теме космогонилле объект туса хурать ӗнтӗ ӑна. Тата ведь ӗнтӗ ӑна хӑйне евӗрлӗ заповедник теме те пулать пуль. Енчен те ун лаптӑкӗ пӗр гектар пулсассӑн, аха унта ведь ни ҫулма, ни шавлама, ни утма, ни таптама, ним начарри тума та юрамасть. Юрамасть паллах пире ачасене хистерсех тӑнӑ ӗлӗк ӗнтӗ авалтанах. Эпӗ хам астӑвасса Уравӑш ялӗнче мана ун пек япала каланине астумасть эпир православи тӗнӗпе пурӑннӑ та. Вот эпир те ҫавӑн пекех, аха, пирӗн Христос тӗнӗ ӗнтӗ вӑл тӗп вырӑнта тӑнӑ тенсе калама пулать, анчах та ҫав вӑхӑтрах пирӗн вот ялтан пӗр-икӗ ҫухрӑмра тӗслӗхрен Киремет ҫӑлӗ пур. Мӗн пӗчӗкрен астӑватӑп унта Касуллана кайсассӑн, кӗтӳ пӑхма кайсан, аслисем калатчӗҫ, кунтан шыв ан ӗҫ киремет ҫӗленчен, карланкӑна ярса тытать тетчӗҫ, чирлен тетчӗҫ тата темскер ҫавӑн пекки калатчӗҫ ӗнтӗ. Киреметсем теприн илес пулсан ялсенчен пӗр миҫе ҫухрӑмра вырнаҫма пултарнӑ ҫавӑн пек ыйту та пӑхаман. Киремет вырӑнӗ ытларах икӗ ҫухрӑмран, пӗр ҫухрӑмран ытларах. Ҫав основной поселенинчен пӗр километр хӗвелтухӑҫ енне е кантӑр енне ытларах вырнаҫнӑ. Хӗвелтухӑҫ е кантӑр? Интереслӗ, ку вара хӗвел тухнине курай-ха ӗнтӗ ҫавӑн пек пирӗн. Мӗнле вӑл шӑп та лӑп ҫав енче пулса тухать-ха? Ну, хӗвел тухӑҫ вӑл яланах пурнӑҫ малалла кайнине пӗлтерет. Киремете вӑл та киремет жертвоприношенисем яланах кил туса тӑрсассӑн яланах малалла пурнӑҫа ярать тесе шутланӑ. Вот интереслӗ. Капла пӑхас пулсан вӗт-ха шухӑшласан енчен те вӑл йӑхпа ҫыхӑнать пулсан вӑл темӗнле ытларах ваттисем енне сулӑнтарать пек. Кунта вӑл ҫавӑн пек интереслӗ тӳрӗ килсе тӑракан Ну, ваттисем яланах чӑвашсене пулӑшса тӑнӑ. Ваттисем мӗнле каланӑ, чӑваш яланах ваттисем хушнипе пурӑннӑ. Ну, чӑнах та, куҫам пек питӗ интереслӗ-ха. Ну, киремет пирки тата калас пулсассӑн пирӗн эпир пӗлетпӗр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кукуль танлӑ сарӑлнӑ япаласенчен пӗри тесе каламалла пулӗ, мӗншӗн тесен чӑвашсемсӗр пуҫне эпир киреметсене, ҫармӑҫсене те илтнӗ, Киремет тесе пирӗн тӗне кӗмен кӗрешӗнсем те калаҫаҫҫӗ, Христос тӗне йышӑннӑ тутарсем тесе палӑртӑпӑр-ха ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне Каюмна сыри Хусан тутарӗсене сӑнласа панӑ чухне вӑл та палӑртать ӗлӗкхи тутарсен те ӗнтӗ унта авалхи тапхӑрта Киремет текен вырӑнсем пулнӑ тесе палӑртать ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах удмурчӗсене те пӗлетпӗр унашкал вырӑнсем пур. Вӗсем пурте пӗр культуранах амаланса кайнӑ-ши е вӑл тӗпрен илес пулсан кашни халӑх хӑй темле майпа ҫын пек йӗркелесе пынӑ япала-ши? Пӗр культран ӗлӗкренех Ҫынсем йывӑҫ панче кӗл туса пурӑннӑ, жертвоприношенисем выльӑхсене пусса ҫинӗ. Тӗслӗхрен, Алтай тӑрӑхӗнчи тӗрӗксем те йывӑҫ панче кӗл тӑваҫҫӗ, кӗл туса пурӑннӑ. Полотенцесем, ленточкӑсем ҫакнисем паллӑ пулса тӑрать ӗнтӗ. Аха, эппин эпир паянхи куна ҫак киремет сӑнарӗ теприн илес пулсан киремет вырӑнӗсем вӗсем Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗнчех йӗркеленнӗ тесе калама пултаратпӑр. Тата маларах та, ну, Атӑлҫи Пӑлхар ытларах тесе шутлап ӗнтӗ ӗнтӗ тапхӑрӗнче пулнӑ япала. Ну, вӑл хӑй ӑнланмалла ӗнтӗ, ӑна формине йышӑннӑ вӑл пулса формине тухать. йышӑннӑ. Эппин, ҫак тапхӑртан вӑл малалла аталанса пырать. Теприн илес пулсан, киреметре туса илни, туса ирттернӗ йӑла-йӗрке тӗлӗшӗнчен, географи объекчӗсем енчен пӑхас пулсан, пирӗн кӳршӗ халӑхсемпе вӑл тӳрӗ килет-и? Тӗслӗхрен, ҫармӑҫсем вӗсем вырӑнӗсене суйланӑ чухне чӑвашсем манерлех сӑртне, шывне кура суйлаҫҫӗ. Е вӗсене... Ҫавах ҫавӑн пекех чӑвашсен вот марийсен Анапу ну, йывӑҫ ӗнтӗ священное дерево тоже шутланать. Тата кугусота вӗсен священная роща шутланать. Вот, ҫак вот ҫак япала мана пӗрте питӗ интереслӗ пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен ҫармӑҫсен вӗсен таса сӑртсем пурччӗ пулмалла мӗнле-тӗр. Унсӑр пуҫне таса кӳлӗсем, ҫав чӳк кӳллисем, чӳк рощисем ӗнтӗ шӑпах та. Пирӗн чӑвашсен вӑл ун пекех-и? Пирӗн пулнӑ пек вот таса кӳлӗ, таса сорт, таса ката. Е пирӗн тӗпрен илес пулсан киремет вырӑнӗ вӑл хӑй уйрӑм объект, анчах унта юнашар кӳлӗ те пулма пултарнӑ тата ытти те. Ну, чӑвашсен ытларах отдельный объект ӗнтӗ вӑл, вӑл ытларах. Пӗр комплекс пулать ӗнтӗ вӑл. Унта ҫав комплекссенче тӗслӗхрен сӑртлӑ вырӑн пулмалла, сӑртлӑ вырӑнӗнче йывӑҫӗ пулмалла, вӑрманӗсем пулмалла тата юхан шыв, шыв источникӗ пулмалла. Юхан шыв та пулма пултарать, ҫӑл та пулма пултарать. Юхан шыв та, родник та пулма пултарать, кӳлӗ те пулма пултарать. Эпин тӗрлӗрен-тӗрлӗрен ҫам пек япаласем ӗнтӗ, ӑнланмалла. Ну, паянхи куна илес пулсассӑн, ҫак киремет объекчӗн вырӑнӗпе унта тепӗр паллашмалли мӗн те пулсассӑн, пури пирӗн чӑвашӑн кайса паллашма, вот пӑхма мӗнле вӑл ӗҫлеме пултарать. Е теприн илес пулсан эпир источниксенче кӑна пӑхса мӗн тума пултаратпӑр-ши? Ну, паллашма пулать паллах. Тӗслӗхрен, Амаксар керемечӗ халь те унта тоже источник ӗнтӗ. Ҫӳллӗ вырӑн, йывӑҫ, унта хырсене, хыр вырӑнӗсем ҫине хӑйсен чӑвашсем хӑйсене ыйтнӑ тӗслӗхрен жертвоприношенисем хӑварнӑ. Тата унта шыв источникӗ те пур, йывӑҫҫи те пур. Амаксар керемечӗ халь эпир экспедици материалӗсенче пӑхнӑ тӑрӑх хальхи вӑхӑтра та ҫынсем ҫав вӑхӑт вырӑна ҫӳреҫҫӗ. Вӑл утрав ҫинче марччи-ха? Утрав ҫинче. Эппин унта утта каймар вӗт. Унта ҫитме ансат мар. Лодкӑпа ҫитнӗ ӗнтӗ. Аха, ӑнланмалла. Ну, ну кӑсӑклӑ, чӑнах та. Эппин паянхи кун та эпир пырса пӑхма пултаратпӑр капла, куҫпа пӑхма пулать. Ну, куҫпа пӑхма пулать ӗнтӗ, паллах, киремет вырӑнӗсем халь тӗшмӗш тесе ытларах калаҫ ӗнтӗ вӗсем. Анчах та киремет вырӑнӗнче топонимикӑра сыхланса юлнӑ. Тӗслӗхрен, малтанхи киремет вырӑнӗсене часавай лартнӑ. ытларах. Часовня. Ага, ҫын ҫӳренине кура ӗнтӗ вӑл. Ҫын ҫӳренине кура. Ҫав ҫавах ҫынсем астӑваҫҫӗ, ватӑ ҫынсем ҫавӑнта укҫа хӑвараҫҫӗ, хӑйсене сывлӑх ыйтаҫҫӗ, ҫуртасем ҫутса хӑвараҫҫӗ. Ну, кунта ытларах традиционный чӑвашсен ӗлӗкхи йӑла-йӗрки ӗнтӗ палӑрать укҫасем хӑварни. Пин ҫавӑн пек. Кӑсӑклӑ. Пектерех вырӑн тӗслӗхрен пӗр этнографи экспедицинче, комплексный экспедицинче нумай курса ҫав часовой вырӑнӗсенче, Киремет малтанхи вырӑнӗсенче, часовой вырӑнӗнче ҫынсем укҫа хӑварнине. Тӗслӗхрен Атикассинче, Муркаш районӗнче эпир ыйтнӑччӗ ӗнтӗ, унта темиҫе ял ҫӳрет ҫав вырӑна. Малтан унта Киремет вырӑнӗ пулнӑ, унта ҫав часовой вырӑнӗнче ҫӗмӗрт ларать, интереслӗ ҫӗмӗрт тата чавсавай. Чавсавайне укҫа хӑвараҫҫӗ. Питӗ кӑсӑклӑ. Эппин, чӑнах та эпир йӑла мӗнле ылмашса пынине паянхи кун асӑрхама пултаратпӑр. Ну, паллах ӗнтӗ, пирӗн ӗненӳсем ылмашрӗҫ, самани урӑхла, анчах та вӑл пирӗн еткер-ха вӗт-ха. Кунта эпир чӑнах хӑйне евӗрлӗ ҫыхӑнӑвне питӗ интереслӗ курма пултаратпӑр. Иртнӗ кӑларӑмсемпе танлаштарса пӑхас пулсан та пирӗн ҫав тери кӑсӑклӑ ҫыхӑну пулса пырать. Атӑлҫи Пӑлхар тапхӑрӗнче йӗркеленнӗ таса вырӑнсенчен вӑл темле майпа паянхи кун таран ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ кӑштах урӑхланса та, анчах пурпӗр ҫитсе ларнӑ. Ку питӗ кӑсӑклӑ. Анна Антоновна, сире питӗ пысӑк тав. Вӑхӑт тупса килнӗшӗн тата ҫакӑн пек кӗске кӑна экскурс туса панӑшӑн пире ҫак киремет вырӑнӗсем патне тата ытти япаласем патне ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах эпир хӑш-пӗр чухне тӗшмӗше пула тата ытти япалана пула ӗнтӗ ӗненмес, ӗненни кирлех те мар пуль-ха, пӗлмессе пултаратпӑр. Кӑҫта пирӗн ваттисем ҫӳренӗ тата ытти те. Питӗ пысӑк тав. Сире пысӑк тав. Ну, тӑванӑмӑрсем, асилтерсех хӑваратпӑр пирӗн тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑм тӳрӗ эфирта пулчӗ эпир паян. Ҫак хамӑрӑн йӑлара, хамӑр культурӑра киремет вырӑнӗсем тата киремет текен пулӑм еплерех вырӑн йышӑннине ӑнланма пултартӑмӑр. Чӑнах та питӗ хӑйне евӗрлӗ объект. Пире кунта пулӑшаканӗ вара Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн истори енӗпе ӗҫлесе пыракан наукӑн кӗҫӗн ӗҫченӗ Анна Анатольевна Антипина пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен сирӗнпе эпӗ Элтяр пултӑм. Чипер. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.